Asosiasaun Alumni Parlamentu Foin-Sa'e Timor-Leste servisu hamutuk ho NGO balun iha Timor-Leste hodi organiza atividade Youth Club ho tema Haburas Kriatividade Foin-Sa'e Inovativu iha Setór Produtivu ba Kresimentu Ekonomia Inkluzivu iha Timor-Leste. Objetivu husi atividade Youth Club ne'e hanesan espasu ida hodi fahe koñesimentu no esperiénsia entre grupu agrikultór, emprezáriu foin-sa'e, setór privadu sira, hodi hametin kolaborasaun iha setór produtivu. Sekuénsia husi atividade ne'e mak hanesan, grupu ida-idak halo ezibisaun ba sira ida-idak nia produtu lokál, agrikultór sira mós fahe sira-nia esperiénsia no halo diálogu aberta. Liuhusi atividade feira ne'e, halo ambiente iha Fundasaun Oriente nian nakonu ho barraka husi agrikultór sira ne'ebé mai husi ida-idak nia munisípiu hodi fa'an produtu lokál ne'ebé mak kolleita husi sira-nia to'os rasik. Inisiativa hodi harii feira ida-ne'e, APFTL hakarak atu kria ligasaun entre grupu juventude produtór sira, no mós governu, no mós instituisaun finanseira sira, ajénsia internasionál sira ne'ebé mak servisu ba setór agrikultura, no mós ba iha diversifikasaun ekonomia nian. Objetivu husi feira ne'e maka ida ami atu fasilita grupu produtór sira ne'ebé maka iha munisípiu 13. Oinsá maka sira bele liga ba malu, fahe sira-nia koñesimentu ba malu, tanba grupu ida-idak estabelese ho ninia atividade ne'ebé mak la hanesan, iha oportunidade Youth Club ida-ne'e ami hakarak atu sira bele fahe sira-nia koñesimentu ba malu. Iha segundu maka ami hakarak atu lori grupu sira, no atu bele hatene liután kona-ba governu ninia programa, no mós planu sira ne'ebé maka governu iha ba apoiu foin-sa'e sira iha setór agrikultura, no mós diversifikasaun ekonomia nian. No mós terseiru, oinsá kria konektividade ho emprezáriu foin-sa'e sira, ho mós grupu sira ne'ebé maka iha área rurál, oinsá mak sira mós bele sai supplier ba iha restaurante sira no mós loja sira. Projetu Hakfoun ne'e, nia foka mós ba iha basically iha setór agrikultura. Entaun grupu sira ne'ebé mak ami konvida ne'e iha grupu produtór ne'ebé mak hala'o sira-nia atividade iha agrikultór nian, no mós iha grupu balun ne'ebé maka uza produtu sira husi agrikultór sira, halo modifika fali ba iha modernu. Entaun iha projetu ida-ne'e atu foka liu ba ne'e iha setór agrikultura nian. Oinsá mak setór agrikultura kontribui ba diversifikasaun ekonomia nian. Iha grupu barak, tuir peskiza, ami halo levantamentu dadus iha 2022, iha grupu 476, ou por volta de 490, joven barak. I sira la'ós de'it hala'o atividade iha setór agrikultura, iha mós setór edukasaun, sira mós halo iha setór saúde, iha setór kriatividade seluk, ne'ebé mak la'ós liga de'it ba agrikultura, maibé tanba iha feira ida-ne'e ita halai liu ba iha setór agrikultura nian, entaun ami konvida grupu hirak ne'ebé maka iha setór agrikultura. Ida-ne'e ami hanoin ba oin ne'e ami hakarak atu kria fó tan espasu ba foin-sa'e sira, ami hakarak atu, ami, tuir ami planu ba iha projetu Hakfoun ne'e, ami sei halo tan espozisaun ida iha Maubisse, iha ne'ebé ami hakarak fó espasu ba grupu produtór sira ne'ebé maka iha área rurál, ita labele halo feira de'it iha Dili, tanba ita mós tenke hakbesik ba, tanba grupu sira-ne'e maioria iha área rurál. Entaun, ami hakarak kria espasu iha espozisaun ida iha Maubisse, oinsá maka grupu produtór sira bele hatudu nafatin sira-ninia inisiativa, sira-nia kriatividade, hodi ita mós bele halo advokasia ba governu, oinsá atu bele tau matan mós ba iha setór agrikultura, ba iha diversifikasaun ekonomia, atu nune'e ita labele depende de'it ba esplorasaun mina. Aleinde ne'e, iha mós joven kriativu sira ne'ebé mak halo inovasaun ba produtu lokál sira. Ho ideia inovativu sira-ne'e, bele fó impaktu ne'ebé pozitivu ba ita-nia agrikultór sira iha Timor-Leste, hodi motiva agrikultór sira atu servisu halo to'os badinas liután. Husi ha'u-nia sentimentu ida-ne'e kapás tebes, ha'u kontente tebes bele lori ami-nia grupu joven mai partisipa iha feira ida-ne'e. Ami hetan konvite husi panitia organizadora, komisaun organizadora, atu bele konvida ami-nia programa, atu bele hola parte ida mai iha feira ida-ne'e, ho hanoin katak feira ida-ne'e mós di'ak tebes, tanba ida-ne'e ami husi programa tomak la mai mesak, maibé programa tomak mai ho ninia grupu benefisiáriu sira, tanba haree ba iha asuntu feira ne'e ne'e liga liu ba iha youth, tanba ne'e mak programa tomak mós servisu hamutuk ho iha grupu youth ninian, tanba ida-ne'e ami mós lori grupu youth bele mai hola parte iha feira ida-ne'e. Benefísiu ba ami-nia grupu maka bele promove nia produtu ne'ebé maka sira kuda, sira iha, i no mós nia benefísiu ida mak bele halo mós ligasaun entre grupu sira seluk, tanba ita haree katak produtu ne'ebé maka agora daudaun iha feira ne'e, iha, dehan, ita bele husu bahasa Indonesia karik dehan saling membutuhkan. Dala ruma husi ami-nia grupu ne'e produtu ida-ne'e iha, husi grupu seluk mós presiza grupu ne'e nia produtu, no sira mós presiza produtu ne'ebé mak grupu sira seluk. Ida-ne'e hanesan oportunidade ida ba sira bele atu halo linking entre grupu sira-ne'e, liuliu iha bidang agrikultura ninian. Bazeia ba programa tomak ninian, katak ami iha programa komu produtu 10 ne'ebé maka ami promove. Entaun kuda rasik, to'os-na'in sira-ne'e kuda rasik iha sira-nia to'os, no husi produtu ne'ebé mak sira kuda rasik ne'e mak sira lori mai iha ne'e. Hanesan agora daudaun, husi ami-nia grupu lori liis, lori foos, foos-rai, lori mós fehuk kór laranja. Iha ha'u-nia motivasaun hola parte iha tomak tanba haree programa ida ne'ebé mak hakarak hasa'e koñesimentu kona-ba produtu lokál. I programa ne'e bá hakbesik iha ne'ebá lori koñese buat ne'ebé mak seidauk aprende, bele aprende buat ne'ebé mak sira lori bá fahe informasaun ba ami. Ami kuda, agora fehuk ami kolleita tiha ona, agora tama fali faze daruak iha liis. Fehuk ne'e ami hetan husi programa sira mak lori bá fó ami, ami lori kuda, sira fasilita lori bá ami kuda. Ya, iha nia rezultadu, hanesan sira fasilita fó ami, hanesan iha nia rezultadu, buat ne'ebé ami hetan, ami na'in ne'ebé mak prodús, ami mak uza. Ami mai lori mai fa'an, liuhusi programa fasilita furi dalan mai ami, ami lori mai hatama iha líder, no iha merkadu lokál sira ne'ebé presiza, ami lori bá sira hola. Iha fehuk ne'ebé ami envolve grupu ne'e osan ne'e, ami iha xefe, ami iha fali programa tomak ne'e ida, iha ne'ebá ami tau ida naran Rai no Empresta. Osan ne'e ami tau hamutuk iha ne'ebá, iha grupu laran de'it, iha ami na'in 26 ne'e mak hanesan maneja osan ida-ne'e, iha grupu laran mak bele foti. Ne'e mak husi programa ne'ebé ami buat, fehuk ne'ebé ami kuda bá. Liuhusi feira ne'e, fó ona espasu ba agrikultór sira hodi bele promove di'ak liután produtu lokál sira ne'ebé mak durante ne'e agrikultór sira kuda iha sira-nia to'os. No liuhusi feira ne'e mós fó ona benefísiu ba agrikultór sira liuhusi produtu lokál ne'ebé mak sira fa'an. Ha'u hanoin uluk nanain ha'u agradese uluk ba komisaun organizadora ba Youth Club nian. Sentimentu ba ami, ha'u hanoin di'ak tebetebes, i agradese. Tanba liuhusi atividade ida-ne'e bele eleva ami-nia hanoin, kapasidade atu bele promove ami-nia produtu ne'e ba futuru ne'e di'ak liután. Iha parte ha'u atu hateten de'it, iha parte relevante hanesan komisaun organizadora, bele loke mós oportunidade ida-ne'e ba iha munisípiu sira. Hodi nune'e ita bele promove ita-nia produtu lokál liuhusi feira atividade sira-ne'e. Agora, iha mesmu tempu ida-ne'e mós, ha'u hakarak mós hato'o ba parte governu bele fó motivasaun ba agrikultór sira, hodi nune'e bele kuda ona ita-nia Maroonge ba iha Timor, territóriu laran tomak, hodi nune'e ami garantia ami-nia kontinuasaun ba produsaun ida-ne'e. Ba joven, ita lalika dependénsia ba governu, maibé hahú uluk, depois mak ita labele husu ita-nia governu. Mas hotu-hotu ho nu'udar joven inovativu ida, nu'udar joven kriativu ida, mak ó tuur hein de'it, buat ne'e la mosu ho milagre. Sin, produsaun sira iha rezultadu iha kotuk ne'e ne'e, mai husi ita-nia formandu sira. Ne'ebé formandu sira-ne'e balu mai husi ita-nia agrikultór, balu mai husi ita-nia joven sira forma, forma sai hanesan grupu, no balu mós husi ita-nia estensionista, husi Ministériu Agrikultura ninian ne'ebé ke fulan kotuk sira hala'o hela formasaun iha Baucau, no estensionista sira mós aprende kona-ba poténsia husi nuu ne'e rasik, oinsá mak bele prodús. Entaun sira aprende ida-ne'e, sira-nia rezultadu mak ami lori mai ne'e, ke katak no fim, ita rekoñese katak ida-ne'e iha valór merkadu ne'e iha, ninia value chains ne'e iha, mas ita durante ne'e ita uza ba ai-sunu de'it, ita uza mak nuu maran, kopra, mas ninia kulit ne'e ita soe hotu. Mas nuu kulit ne'e iha rua, ida laran ne'e sai fali anar ba iha ita bolu charcoal, entaun husi ida-ne'e bele halo ba iha barbecue, no mós iha fatin malirin sira-ne'e, ema uza iha fatin ba modelu barak loos. Ne'e mós nia poténsia barak, balu mós kontamina ba iha kosmétika ho sira seluk ninian, ne'ebé ema uza buat barak loos ba ida-ne'e. Sasán sira ne'ebé ke, ezemplu nuu ne'e, sira rekolla husi ita-nia família agrikultór sira ne'ebé ke iha munisípiu sira-ne'e, nune'e sira mai fó formasaun, no sira prodús sasán sira. Uluk liubá nuu kulit sira-ne'e ita soe sai hanesan ai-sunu, maibé agora nuu kulit ita hahú kedas husi nuu kulit liur ne'e, nia valór ba merkadu boot. Entaun, ida-ne'e hanesan amostra ida ne'ebé ke ita aprezenta mai iha ne'e, katak Ailo implementa programa ida-ne'e, fó formasaun, no ita lori formadór sira ka peritu mai husi rai-liur, fó formasaun ba sentru sira-ne'e, no sentru sira oras ne'e daudaun hatutan, servisu hamutuk ho ita-nia agrikultór sira iha baze, hodi halo buat sira-ne'e, produsaun sira-ne'e. Prosesu ne'ebé ke iha husi nuu fuan ida, wainhira kuandu ita rekolla nuu fuan ne'e husi ita-nia família agrikultór karik mai, wainhira kuandu ita uza kulit liur ne'e ita prodús ba buat rua. Ida maka fibra, ka serabut kelapa ne'e, no ida seluk ba iha coco peat ka, ou uut husi nuu kulit ne'e, uza fali sai hanesan média tanam ka, ou hanesan adubu orgániku ida ba iha parte hortikultura ka agrikultura ninian. Nune'e wainhira kuandu fibra ne'e rasik ita uza fali sai hanesan kreatividade ida ne'ebé ke ita bele prodús keset, prodús mós matras ruma, prodús mós ba iha pasta, prodús mós buat lubuk ida. Entaun iha ne'ebá sira komesa hahú prodús hanesan ita-boot sira haree iha ha'u-nia kotuk ne'e iha pot bunga ka ou iha keset ne'ebé ke ita bele ida-idak bele halo. Maibé sei prodús barak liután, tanba tempu besik ami sei servisu hamutuk mós ho parte emprezáriu sira, sira mak sei halo produsaun kona-ba branding Timor ninian oinsá mak hanesan. Ne'ebé sentru sira ne'ebé ami servisu hamutuk ne'e, sira iha hala'o atividade ba iha formasaun no prodús, maibé ba iha kreatividade para prodús branding ida-ne'e modelu hanesan ida-ne'e, ne'e sei servisu hamutuk mós ho parseiru seluk ida ne'ebé ke iha para atu bele halo ida-ne'e. Maibé produtu barak loos uza hanesan. Também mós baibain ema uza ba iha ró talin, ita-boot sira haree ró talin iha tasi laran be hanesan ne'e, uza mós, uza fibra ida-ne'e para atu bele hanesan. Atividade feira ne'e hala'o iha arredores Fundasaun Oriente nian durante loron rua, hahú husi loron 26 to'o loron 27 fulan Juñu. Grupu agrikultór sira-ne'e mai husi munisípiu 13, mai ho ida-idak nia produtu lokál ne'ebé sira kuda iha to'os hanesan fehuk, fore-mungu, foos rai, lakeru, liis, no produtu lokál sira seluk tan.